gua ngelihat ada sarang burung di sini nih, di dekat pohon katu yang tua kayak gini ya. Di tempat ini jarang dilaluin orang. Terus di situ gua ngelihat ada burung tuh. Itu tuh, kelihatan nggak dari kamera sini nih? Itu tuh burung itu ya, dekat sini. Ini telurnya. Coba kita pecahin gimana ya isi di dalam telur sini nih. Ush, tuh dalamnya kayak gini ya nih.